Kakabsat ko ken Kristo, good morning. Good morning, Apo. Tablaawan tayo ti tumunggal may sa ti timbag na bigat. Good morning. Good morning, Apo. Tablaawan tayo pa kita buy-buy iti Facebook mas tayo ti naimbag nga oras ken kanituda. At dati sa lugsod ko, dito tayo ti siding ti babaluan na kung kunaga. Mayusan. Dito'y babati mata, yung pag-ayusan ti luwa. So, babaluan ka no, ti kasjay. So tsaka mo na pwede. So, pwede kiti dadto mga uret, ti lalaking sa kaya. No, at siding na di babaluan. Lang kasi siguro mo, dati naibasa na pa sa tinasantuan ng Ebanghelyo. Babaluan nga tamo, di babae ay, nagkasa pito. Kasano mo, dito pito lang ang kakapsat pa yan. Pero hanggang so dito yung istorya, inaramid lang ang dagiti Saduseo. Dagiti Saduseo, they don't believe in the resurrection ng namamati, nga agungar to dagiti natay. So nga, nag-aramid dati sa bueno sa Rita, tapno subukan da ni Apo Jesus, babagan iti dahi tanganita pa nagsalugsod, nga mamutay mat amin ni Apo Jesus na sirip, isod ka po na kinabailan na nga sumbatan, DJ nga salugsod da. Nakakatawa lang nito eh. Ito example nga inaramid da, babaluan lang una nito nga babae na yan. Pito, agasan nyo, tapito, malalaki nga nagsusublag na ng asawang ng kuwana. Kasi salugsod da, siya sinun to ti makin asawa, iti di babae kat inasawa na amin, alaman, na kayo man timang sumbat. Ito nga lalaki at kakabsat. May isang babae, sinun to nga ron, timakin asawa. Shock, kung na siguro tinao di last touch. Madi shock ti muna, kung na mga tatiin na una, bibibiyang punta ko na siguro di makinting nga. Ayan, pero, pero dito yung kakabsat, kung nato yung inararamid dala ng pang-test ni Apo Jesus, dito ko natin order. Nung makaisaon ni Apo Jesus iti against the law, di jay nga mabalin nga ita Rome. So po na nga, tinesting na ni Apo Jesus. Iti dito nga po. At kinunana ni Apo Jesus, awan kadakwada ti makin asawa. Ato dito kanta ya. Would you know my name if I saw you in heaven? Kunanan sa. Tisalugsod pa yan, nag-agaam mo tayo itong atay jay langit. Nag-agaam ito nga takariririm ka. So pa siguro na yan, tangahaan, awan ti makin asawa, iti dahil nga babae, apay. Kasi iti langit to, awan sa baling nga ubrata, yun o di mangitay-dayaw kan Apo Diyos. Awan ti agka-asawa, awan ti agka-kabagyan, agka-gayam, agka-kachismo sa awan. Isa siguro pa yung awan ti awan ko na dangarot na nanggag ko. Awan to siguro taan nga agka-asawa dagit ng tao di jay. Taditi riri da diti rabaw ti daga ituloy na to di langit. Dili ka no, siyempre ti agkasawa apa da ti rabaw ti daga. Ay kung nagkita da di langit tuloy da ti pa nagririri da di ka no. Gusto nga awan ti agkasawa. Gusto mo na dadalang nga dadan to di sangwanan ni Apo Diyos. Dati babae mo na larudon mo na to pala di. Alaman? So, dito lalaki, gaputi sakit tinatom ng mga mamumutan kinibakit na, katagsapol to kanuman ti arakan, matopol din ka nun. Kaya, nagpapayso ya, natin na nasirib ni Apo Diyos. Nasirib ni Apo Diyos. So, mahantay nga mag-question na lang ti sirib ti Diyos. Nga mahantay itong agam mo ano, iti pagarian ti langit. Legit ibagpagada. Apay, kasi awan sa bali nga obrata ito di langit, nuhaan na dati adda tayo iti arpad ti Diyos, amang iday tayo, kas kadagiti angheles, kunan ito isa. Kas ladala kadagiti angheles, ano ti obra dagiti angheles? At kakanta. Kankantaan dati pagkaydayaw ti Diyos. Kadagiti nga rugpadak ngayon nga sintonado, di ba'y madito mabalin di langit. Madilatta. Ngumaan kanabsat, iti langit ngamin, awan iti nabaknang, awan ti pobre,
awan ti bakit lakay, ngam di jay, kastay tula ka dagiti angheles nga agserserbi ken ni Apo Dios. Awan ti sabali nga pampanunutan tayo. Awan ti sabali nga bida kada tayo no dilaan ni Apo Dios. Intay serbian ni Apo Dios. Agkan kanta agdaydayaw tayo amin ken Apo Dios. Ijay langit. Isod ga po na nga awan kadagiti pito ti makinasawa iti ijay babae. Even kada tayo hantay ito nga aggaam mo siguro ijay langit. Nung makagtang tayo ijay langit. Palpalubos ni Apo Dios. Kaya dito imbaga na awan ti aggasawa kadagiti may kari nga agbiag iti masakbayan kasdan tula kadagiti angheles adida matay. Manana. Nung titong tumbukan na ito nga kabsat, ngamin, ti Diyos tayo, haan nga Diyos dagiti natay, nung Diyos tayo na si Bibiyang. Hindi kaya't nang ibagbaga. Kanta tayo nga adda dito yung rabaw ti daga, nungan pa'y kaya't tayo ti mapan ijay langit, masapol nga ron nga agbiad tayo, bueno, si Bibiyang nga kanayo, agpraktison tayo dito agbiad, iti dito yung rabaw ti daga. Haan nga dito kas kadagiti daduma, nga agbibiyad da nga natay. Diba? At kasano di siya Apo, uwan agda. Agbibiyad da tirabaw ti daga nga agpaisong kasdala natay. Apay, kasano di siya Apo? Kasano, tangsit ka. Di ka amo ti makigayo. Di ka amo ti mangrespetar ti padang nga tao. Di ka pulos amo ti agayat. Di siya ti example ti agbibiyad nga natay. Awan iti nasayaan apan nakirelasyon na iti pada nga tao. Nang nangro naman ang kakabsat ko, no awan la pulos ti ayat ti kaunggan ti puso na. Dagiti kung kuna tayo nga agbibiyag anatay. Dagito'y haan nga ni Apo Dios ti Dios dandaduma. Haan nga ni Apo Dios kasi natay na dito yung rabaw ti daga Agbibiyag na nga agpasal dagiti sumbing. Amo dagiti sumbing agpag na ngamawan na rin nada. Kaslang kasjay. Isod ka po na nga ipalpalagip ni Apo Dios kada tayo, agbiad tayo, kas na ijay langit, ijay langit at na iti panagayan ayat. Ay ayatan tayo ni Apo Dios. Kaya nakakasanuwalan, uwan ayatan tayo ni Apo Dios dito'y, nung ipakita tayo man ti ayat tayo iti sabali nga tao, agaramid tayo tinasayaat, agaramid tayo ti pagimbagan ti pada tayo nga tao, agaramid tayo ti pakaiday-dayawan ti Dios. Kasi tayo practice tayo marot, di ba? Tapno makipagmabantay ko ijay langit. Hal tayo magbibiyag nga kas agbiyag na natay na kunada. Natinatay nga agbibiyag dito yung rabaw ti daga. Diyan, awan tinasayaan na pan nakirelasyon ti pada nga tao, awan tinasayaan na pan nakilangan-langan, pasig nga pan nakiapa, pasig nga pan nakimarmarites, kada iso amin, diyan lang ti ubra ti tao nga natay na agbibiyag dito yung rabaw ti daga. Kantap no agbiyag tayo, kaspud no nga si bibiyag dito yung rabaw ti daga, masapol nga adda ti ayat ti kaunggan ti puso tayo. Masapol nga adda iti panagraong tayo iti pada tayo nga tao. Diba? Amo tayo amin dagiti nga example. Ti Dios tayo si bibiyag dagiti laglagi. Bueno ti Dios tayo, Dios dagiti nabiyag. So gapuna nga da tayo nga si bibiyag dito aramidon tayo no anak ibagbagan ti Dios tayo. Antay nga kaskalagiti dadto mga handa nga pulos nga mamati iti Dios. Diyos ko, nga nasaya at tipan na, at iti tao nga nga kasi, kas lang, at bibiyag da nga kas lang sulsolo talaang. Diba? Iti awan pa nakibiyag dati sa bali nga tao. At iti tao kasi nga, makita dan na marigrigatan, te karoba da. Awan la pulos ti asing nga mapantumanaw. Diba? Awan la pulos ti asing nga mapanmangkita. Hindi, napintas ka lang sa gati kunada nga agipadigo. Agipadigo ka kunada. Ada na minsan, di karoba may agpaiso, nagipadigo. Digo lang tindan. Padigo. Hindi, ibagbaga tayo. Hindi, amo tayo nga kasama tayo ka na yung ibagbaga. Ayatom, itipada mga tao, akas itipanagayat mo, itipagim. Dito ibagbaga, natapno agbiyan tayo, kaspudno nga si bibiyag dito rabaw ti daga. Iti pan nakirelasyon tayo, pan nakilangan-langan tayo, iti pada tayo nga tao.
Masapul nga amo tayo ti makirelasyon nga nasaya at itipada tayo nga tao. Kasi, ati ko natin, at agbibiyag da nga nabuslot, bakna, at amin nga da kadakwada, ngam awan ti karuba da. Kaya tayo ti kasday, dagiti example ti agbibiyag nga na tayo. Ngam nabingpintas pwede ti agbibiyag ka nga nanumo, iti natag na ti sidsida, ngam adun ti umay nga makigayim ganda. Taamuda nga nasaya at ka nga tao. Kesa diti, agbalin ka nga, bimanang ka, at dasanikwa mo, at nakabangalang pimangas ka, di ka mo't amunti sa bali nga tao, di namin inagdalay. Di ba? Eh, nakalaslastok ka mo ta. Apo, idikwa ka, kas kalala diti, pata ka mo't nga, napimpiman, ngam nakaram. Diti ko na nga nakaraman tilong ganisa, di na kaya nagsidat ti ikanan, kung na sa diyan. Aya, nakaraman ti iba, sitsiron, di na kaya tantek, sidat ti saluyot. Kaslang kasday ti bagbagan niya po Jesus. Hantay matultuladan ti kasday. Yung kat di no, anatayo, dati napintas na tatek, balin nga napakumbaba nga tao. Amoy, ano ti kakasday, di simple ti panagbiyak da. Dati napadasan da ti rigat, napada tayo. Bimak nang da, numaan nga pulos nga dati, ngimato. Di pa nagkita dati bagida. Nung ad-dagat di nga impababa dati bagida, tapno makilevel, kadagiti tao nga kaskada tayo. Kasi, nung nangato ka unay, awan ti umasadad kang ka. Awan ti makabagal nga umay kang ka. Naimot. Diba? Hindi ti madi. Isot ka po na nga napinpitas na, pagpakumbaba tayo lang ta. Numan naadaan tayo, iti pribilehyo, nga agbiad na nasayaan. Haan ko mga legitimang kaslang usaran tayo nga mag-intimidate iti pada tayo nga tao nga umasadag ka na tayo. Nung iti pribilegyo tayo nga agbyag na nasayaan, di ko mati aram usaran tayo, tapno maiyasadag tayo, nasaya at tipan nakirelasyon tayo iti sabali nga tao. Diba? Di ko natin nga usaran tayo, dagiti adda nga sagot kada tayo, tapno napintas iti pan nakilangan tayo, iti pada tayo na tao. Hantay agbalin nga gamrot kas kadagiti daddo mga kaya amin kadakwada. At dagiti, di ba, dagiti kanasdya nga, awan bibiyang da, numasair masaktan ti sabali nga tao, basta maala da DJ kayat da. Di ba? At dagiti daddo mga kasya, kakabsat, at tinawid da nga may isa nga silong na daga, itinaganak da. Pagriririyan da pa ilaang, di ba? Ang takas niya pagriririyan da pa ilaang isang kasinong. Di pagdagsan na, dagiti nga kakabsat, di nagpipin na guni. No, agsakit to dyan may isan, di kakabsat na nakaasaggan, di nantupulos mapan, sarong karan unong katan. Sinuntot mapan mangkita, hindi niya magsakit. Dito pala sa baling na tao. Di ba nakababait kitas dyan? Di ba? Kapulaan iti panagaya, sobrang nga panagayat ti sanikwa. Kas dyan ti pagmaayan na. Isungahaan nga napintas, haan nga nasayakan. Tapno agbiyak tayo mahaan akas na tayo, kas kadagiti na tayo, masapul nga panunutan tayo, kasano ti nasayaan apan nakirelasyon tayo iti pada tayo nga tao. Kasano tayo nga agbiyak, akas iti panangibaga ni Apo Jesus, iti pagayatan ti Diyos. No kasano tayo nga ibiyag, iti pagayatan ti Diyos. Di kumati kanayon tayo nga panunutan. Di kumati kanayon tayo nga lagi-lagipon. Nga agbiag tayo, haan akas kadagiti na tayo nga awan tirik nana. Hindi kaya mo. Hindi pang panunutan kita. Han tayo nga agbiag akas kadagiti na tayo nga awan tirik nana. Nung agbiag tayo, nga addaan tirik na, mangkita iti kasapulan ti sabali nga tao. Aglano iti unag ti pamilya tayo. Hindi ko nato yung put people first before things. Diba? Umuna nga lagi po tayo, tepada tayo nga tao, sakbay dagiti na ilubungan aban-panag. Umuna nga lagi po tayo, no kasano tayo maranuman, ayatan tepada tayo nga tao, sakbay ngayon tayo nga ayatan dagiti na ilubungan aban-panag. Dati ko nato yung dagiti na ilubungan, agpatinggalaan dito yung rabaw kidaga. Uray kasanot kinabaknan mo, nakapuot kayo dito at tungtung lang, matmatay nga tigum na dito librita na di bangko. Awan! Nakapuot kayo dito, sagay sa angas na nagkita yung kotse.
Dahiti mansion ko. Taka di awan. Taawan nga ron, ang bale wala amin ti kinabaknan. Ngayon, adda dagiti matay, nga matay dan ka dati, ang sangsangit dagiti kagayam datat mapanta kamakamon di angas na. Di ba? Kaya kasi dagiti anak na, kaputa na sayat kamakamon na di angas na. Tangamin malagip dati kinasayaan, kinaimbag na. Alam ko na tayo, no? Hamunga inayat ti sa bali nga tao, awan, di dakan tupagan anon matay ka. May dantula siguro makitaya. Kaya, tijilaan, laglagi pa nila kapsa. Han tayo maagbiag akas iti may sa matay. Nung agbiag tayo, kas anak adipon ti Diyos, nagiti si Biblia. Dito laglagi pa tayo. That is the message, that is the challenge, and that is the reminder for us this Sunday. Amen.